Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa ryke'ykuéra, péina, péina, nave ñañepyrũma ñane rembiapo ko estrella aragua hérava hína. Ka'ay ha Toralo, hermano-kuéra, emisión número 150, 150, jahopytýma. Na'áme ñaiméma oñondivéi, ka'ay ñemokõpe, ka'yva jepy'ypy'ýpe, pe bombilla ñamongu'e ápe apéve, ápe jaipyteko pe ñande ka'a rykuemi, jaikũmby pe Torá, jaikũmby pe Palabra de Yahweh, jaikũmby ko'ã estudio de la carta del apóstol Pablo a los Efesios capítulo 6 ha jahupyty número 150, edición número 150 de Ka'ay ha Torá, hermano-kuéra, vatãmíra hína. Audio número 150, 150 audio ma jareko YouTube pore. Aguyjéke enterovetévape ha roe Sergio-pe avei peñaháre jepytasópe chendive. Oĩ ojapysakáva, oikũmbýva, oaprendéva, oanotáva. Aguyje! Radio WhatsApp rupive, Facebook ha YouTube-pe ñaime hína edición número 150 lo mitã de Karai ha Torá. Péicha avei aguyjéke roe Sergio, aguyjéke ndéve. Paciencia erekoháre ha ejapoháre ko ta'anga rechamýi, ikatu hag̃uáicha jahupi ko Facebook rupi ha YouTube-pe ha ikatuháre avei emyapesãi ko Ka'ay ha Torá versión Radio WhatsApp edición número 150 cuenta cuenta ndaha'éi pene cuenta hína lo mitã. Amorrepetíamo jepe ñemondyipáva lo mitã. 50 cuenta, cuenta ha'e lo mitã ja oñemondýiva, algo así, algo mba'e ñane cuenta ma. No, amboguéta nde la che pe producidor de eco. Qué bárbaro. Efesios capítulo 6. Upépe nda'evéima la, ndamoĩvéima chupe la eco. Ha que la amoĩrõ la eco pe ñemondyipáta. Aprobamíta. Efesios, Dios, Dios, capítulo, capítulo, capítulo 6, 6, 6. Tampoco jey. Mba'ére. 6, 6, 6, meve lo ita ja nde achóre he'iha que vea. Mba'e pio oikuaase lo ita oporandu la péa ko vacuna pa la 666 he'íma oĩ lo ita oñemondyipa ja. Péa ha'éma, péa ha'éma. Ndaikuaái che. La único ha'éta peẽme, la péa oimérõ péa ko vacuna oúva hína ko péa oimérõ la 666 péa oimérõ la marca ere eréa. Ñande jareko la promesa este nañañemarkamo'ãiha porque umíva oñemarkáta la noĩri anotado en el libro de la vida pe hína Apocalipsis. Ha la oĩva la héra anotado en el libro de la vida ha la ndoadorái a la bestia-pe noñemarkamo'ãi. Ay, ay, así es que tranquilo lo mitã. Fe, esperanza, confianza en Yahweh, en el nombre de Yahoshua hína péa. Ijepy'apy de mani. No, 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 no. Tranqui, Yahweh ñande guardáta lo mitã. Oikuaáta mba'épa ojapo ñande ha opermitía jaacepta mba'e ijapóta. Ñande ruvicha guasu, ñande ru teete. Oĩetéva péicha lo mitã más 595 985 162 975 edición número 150 de Ka'i ha Torá Roy Emilio Vázquez ndive ha'etéma. Epa ha'éva capítulo 6. No, no, jepe'áma la eco porque oñemundipa lo mitã la. Algo jareko pregunta ta hína ave ha'évo seguri. No, pyhareve ja oúma la pregunta peteĩ. Upéva he'i mba'épa jaikéta opáma la ñande capítulo será mba'e qué estudio vamos opápa igual. Ay, ay, ay. Mba'e la japóta. Hetáma acalcula'i chupe hína. Mba'épa la papajávo oipotáta jajapo aja mba'e estudio-pa. Ha oĩvo sugerencia. Este Evangelio-kuéra uno o si no seguir con algunas cartas. Ha este oĩ Colosenses umi he'i pero vamos a ver qué pasa, no sé. Jahejána péa jahecháta mba'épa ja'oráta hese ha pembo'usérõ la pende propuestami o lo mismo nde. Más 595 985 162 975. Ha línea personal pe aína lo mitã ndaha'éi tío. Péa che ambohasákuri línea personal-pe. Este mba'épa pya'eterei opa la carga, ñatendemírõ alguno pya'eterei opa la carga. Ha porque péa ndaha'éi personal, péa ajavývo, péa ndaha'éi tío, péa personal. Nde che renói ne ra'e tío guive. Upéva oiko ha'e peẽme pemoũna ñande audio, audio, audio. Upéva sa'itei ja'u la saldo ha upéi cualquier hora jarrespondéta jahendu porã detenidamente mba'épa lo oĩva. De repente no oĩta ohecha tío ra'e oreko tío ohenói ha mba'e la póte mba'e o pastor tu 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 opa. Oñemongeta jave opa péicha saldo cha. Ha que peavy otro otra línea ma. Y bueno, péicha hína jaaclara ko'ã mba'e. Efesios capítulo 6 rehegua. Ja opakuéma péa. Opakuéma péa. Ha oĩ pregunta. Jahechami una pregunta oĩ péago péi umi otro iko Péa che péa Efesio referente a la empresa en donde trabajo kuéra, trabajo. Sí, pero a ordenágui che py la de acuerdo a los versículos gui jatokáta péa. Y bueno, jahágui che guichao. Efesios capítulo 6, verso 1. Saludo cordial a todos, a todos, todos los escucha así, sin distinción, heta ñane renduhára oĩ o Paraguáipe ja ko edición número 150 pe oarrasa Paraguay. Estamos en, llegamos a, podemos decir que ya más o menos ti 70% ya cubrí la Ha péinte ikatúpe lo mitã ojapi oho. Resulta ser que che nambohasaihápe la audio otro ombohasa. Ha pépe oiko la ombohasa ombohasa, ha pe oñecomunica lo mitã chendie. Rog̃uahẽ ore peteĩ nde audio ápe oĩ la ne número ha oñecomunicángo nendie, oĩ audio. Lo mitã che saluda, oñemongeta osegi oporandu. Ha umi oñekonektávape hína ko ohendúva hína ko estudio de Efesios, oĩ estudio de este Gálatas en guaraní ahí, Ka'ay ha Torá. Sí, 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 ahí en, en guaraní oĩ, peheka YouTube che. YouTube ha si no Facebook, Emilio Vázquez. Emilio Vázquez. Ha Claro, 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 aquí está, sí. Emilio Vázquez nde oĩ la che Facebook-pe japo hag̃ua la amis, amis, namoĩ oĩ chupe la tanto protocolo hína. Jahechami jaikétamo 6-pe. He'i ave, Hijos, obedeced en el Señor a vuestro padre, porque esto es justo. Verso 2, Honra a tu padre y a tu madre, que es el primer mandamiento con promesa, para que te vaya bien y sea de larga vida sobre la tierra. Verso 3. Bueno, Reina Valera. Pene ñe'ẽrendúke pende tuvakuérape, ñande Ruvicha oipotaháicha, upéva ningo oĩ porã Ñandejára renondépe. Emomba'e nde ru ha nde sýpe. Péva hína ha'e pe primer mandamiénto oñe'ẽ va'ekue peteĩ promésa reheve, oho porã hag̃ua ndéve ha reiko puku hag̃ua ko yvy ape ári, guaraníve. Bueno, nakomparái tanto hína porque el mismo mbaite, el mismo mbaite, no hay Después tanto diferencia ko'ã opakuetévo, jechami péa, hijo obedezca a su padre, el mismo mbaite, ndaipóri, no hay diferencia, jechami Bim he'i, Hijo obedezcan en el maestro a sus padres porque esto es justo. Honra a tu padre y a tu madre, que es el primer mandamiento con promesa, para que te vaya bien y vivas largo tiempo sobre la tierra. Eikove pukuséivo che irũ. Oĩ peteĩ, el primer mandamiento he'i. Pe pregunta oguakue ápe he'i, péva ndaha'éi, primer mandamiento ta ndaha'éi ndajarekói arãha otro dioses. Muy bien. ¿Qué acaso el primer mandamiento no dice que no tenemos que tener otro dios? Éxodo 23, 4 y 5. No. Pero ápengo he'i nde el primer mandamiento con promesa he'i péa. Nde'íri péa la primer mandamientoha. Primer, péa, péa ndaha'éi la primer mandamiento. Oĩ porã, el primer mandamiento de mba'éicha piko de los diez de es, claro, Éxodo 20, 3. Ha segundo mandamiento 4 al 5 veo hína ya, 6 creo que va. Pero péango nde'íri ápe la péa la primer mandamiento ha ryke'y. Ahora ta'e ndéve. Péa la primero la entre los 10 kóa ko mandamiento la ndaha'éi la ilugar o sino la primero oĩa con promesa ndéve g̃uarã. Eh? Entonces, upéva la he'íva ndéve avei. Primer mandamiento con promesa he'i. Nde'íri que es el primer mandamiento de los diez. Nde'íri la péva omyakã hína. Es más, péva oĩ quinto mandamiento-pe. Quinto mandamiento-pe oĩ jave. Jechami Éxodo 20-pe jaikéta. Esa la, péva la kokueheve lo mitã ojapi va'ekuégui ñande la Ndakatúigui la jalee la al apóstol Pablo ha ja'e la léi umía la oñe ojeavolíma, oñe oñeanulapáma, si ha'e oipurupa jey voi ko'ã. Péva ja'e, che nantendéi mba'e mba'éicha oĩta ontendéta lo mitã la ko'ã la péicha olee ha he'i, no, los diez mandamientos están abolidos, el apóstol Pablo ave he'ína obedezcan a su padre, osẽ hína moõgui onohẽ ha'e pe idea hína. Ha los diez mandamientos ahí, claro. Ahora qué tal leer? Este primer mandamiento, Éxodo 20, 3. Oñepyrũ primer mandamiento, versículo 4 pe segundo mandamiento. Pehendu hína, ajapo jytati repaso. Hay que preguntó a ver, oĩ porã, el primer mandamiento no tendrá dioses ajeno delante de mí. Nde'íri la honrar padre y madre, sino que la Ahora que el tercer mandamiento, no tomará el nombre de Yahvé tu Elohim en vano. Cuarto mandamiento, acuérdate del día de reposo para santificarlo, Shabbat. Ano ya abolíri. Ha upéva versículo 8-pe oĩ. Versículo 7-pe, versículo 3, primer mandamiento, versículo 4, segundo mandamiento, versículo 7, tercer mandamiento, versículo cuarto, mba'e la ha'éva, versículo 8, cuarto mandamiento. Versículo 8, cuarto mandamiento, acuérdate del día del reposo para santificarlo. Cuarto mandamiento. Na'ãmína, versículo 12-pe, Honra a tu padre y a tu madre, para que tus días se alarguen en la tierra que Yahweh tu Elohim te da. Versículo 12. Sería quinto mandamiento. Chávaina. Ha la he'íva hína upépe el apóstol Pablo he'i ndéve que péa ko mandamiento, ko quinto mandamiento ha'eha la primero orekóva promesa, porque mba'e ogueru hapykuéri, para que tu día se alarguen en la tierra que Yahweh tu Elohim te da. Nde'íri nde péa la primeroha, ni reñekonfundíti lo mitã. Pepillavaina. Quinto, sexto mandamiento, no matarás, versículo 13. Séptimo, no cometerás adulterio, he'ive, verso 14. Ojo, ojoapykyryipaite voi. 15, no hurtarás. Noveno, no hablará contra tu prójimo falso testimonio, verso 16. Décimo, décimo mandamiento, versículo 17. No, no codiciará la casa de tu prójimo, no codiciará la mujer de tu prójimo, ni su siervo, ni su criada, ni su buey, ni su asno, ni cosa alguna de tu prójimo. En estos tiempos la orekói la ne prójimo. 17 ve. Ha upépe oĩva los 10 mandamientos por orden alende. Bueno. Entonces jahecha el apóstol Pablo mba'éicha oipuru oipuru la oipuru la Torá, oipuru la mandamiento, las leyes, siempre ombo'e upéva. Eh? Tremendo ya. Obedezcan en el maestro a sus padres porque esto es justo. ¿Por qué dice que esto es justo? Porque está dentro de los mandamientos de la ley. La justicia de Yahweh se basa en cumplir los mandamientos. Mba'éicha nde nde jústota delante del Padre? Mba'éicha nde ere la nde justoha hína la delante del Padre? Ejapo la ha'e ñande la imandamiéntove. Romanos 2, 12, 13. No son los oidores de la, de la Torá, de los mandamientos los justos, sino los que cumplen los mandamientos de la ley. Y obviamente jarovia Yahshua HaMashiach. Así es. Bueno, entonces, a ver, y el apóstol Pablo, y se refiere, porque a ver, honra a tu padre y a tu madre. No pe oĩ péa, moõgui ha'e onohẽ péa. Los diez mandamientos, oñanulái la los diez mandamientos, el apóstol de la gracia, el apóstol Pablo piko oanula la los diez mandamientos. ¿Eh? Oanuláigo ha'e, ha'éiko he'i oñanulapáma ñande ñeĩ bajo gracia aníke pe cumpli, ha'éko oipuru péa hína. Chálo oĩta mba'e chálo oñentende vaipaite kuri ko'ã. Pero menos mal ko Gálatas-pe jaexplikapaite umíva kuri. Mba'épa la oñanula, mba'eichagua léipa. Casi es que pehendúma nde Gálatas pono oguevi jey. Upévare he'i que es el primer mandamiento con promesa. Nde'íri que es el primer mandamiento entre los diez, mi querido oyente. Si es la Reina Valera, la misma cosa nde'i. Honra a tu padre y a tu madre, que es el primer mandamiento con promesa, he'ínte ahí. No te dice que es el primer mandamiento de los diez. Nada que ver. Oĩ porã la ere va'ekue che, el primer mandamiento de los diez, versículo 3. Segundo, 4, angete jalee haguéicha. Pe oñepyrũ, segundo. Eso está bien. Ha tercero, ya oikéma siete-pe. Pero acá te está diciendo que este quinto mandamiento es el primero oguerekóva promesa nde. Mba'e la ipromesa nde eobedecérõ, errespetárõ, eñatendérõ, ejehesarekórõ nde túa umíare. Ekuidárõ hesekuéra, errespetárõ, ehayhúramo. Nde ejefaltáiramo chupekuéra, neabandonáiramo chupekuéra. Nde ereko peteĩ promesa, bendición ha nde rekove pukuvéta. Nde rekove pukuvéta. Ne manovoimo'ãi la ikatu, amigo, amiga. Nde kyhyje ñemanógui, emanóta algún día, pero reiko pukusevérõ, oiméramo oikove la nde sy ha la nde túa, ekuida, eñatende, errespeta, emonde, emongaru, hasymírõ, emopohã'ỹ ñande. Umíva hína la tema. Oĩ la nde capacidad-pe ejapo hesekuéra, nde oimérõ aimi chugui. Alguno aimimi oĩ la itúa ha semana-re ndohói. Otro katu oiko oĩ la itúa umíandi ha como que che aparte ha nde aparte. Amo otro alguno katu omosẽ mosẽma oĩ la itúa umía. Tipo que molestia. Los viejos son molestia. Dejate de joder. Mba'eichaite la maldición ña embo embochevoro nde akã ári hína. Nde pukumo'ãi ese. Tal vez esto sea el motivo por el cual muchos jóvenes hoy mueren a temprana edad. Irrebeldeterei lo mitã che lo pyahukuéra. Nembyepotíta mba'eichaite osapukái la itúa nomandavéima no. 12, 13 años oreko ha'ekuéra ha pase la mundo ipecho. Y estadística, che ajapóti estadística inaguri la accidente. ¿Quiénes son los que más están muriendo? Los jóvenes. Ha, ha'e ka'úre, taha'e drogado, taha'e carrera de moto, taha'e vehículo, están muriendo. ¿Y cuál, por, cuál es la consecuencia? La rebeldía. ¿Mm? Y otro, hay, hay otro problema ahí. La falta de inculcar a los hijos en las cosas de Yahweh. Hetaiterei túa nombo'éi voi la ita'ýrape upe ofalla ipupáva la túape oñeñama la atención ahí. Mm. La nde túa ha la nde sy. Mm. Ojapóramo kósa ndoagradái Yahweh-pe otragredía la, la Biblia, otragredía la ley, los mandamientos, la Torah. Ha nde ndehekói mba'érepa nde ejapórõ upéva, ndaikatúi nde eobedece upévape. Porque ápe oñeporandúgui, cuando el papá o la mamá le enseña a transgredir la Torah, él o los hijos pueden obedecer, he'i ápe. Ha no, mba'éichapa. Upépe resulta ser que a quién, ¿por qué nosotros le estamos honrando a padre y a madre? ¿Por qué? Por mandamiento de Yahweh. Pero ha'ekuéra no honráirõ la Yahweh-pe, Ndaikatúi nde ehonra chupekuéra, ere ehonraha hína chupekuéra la ejapórõ la ha'ekuéra he'íva ndéve ha péro otraredikáta ndéve la la léi. Lastimosamente hay padre que de chico le enseña a su hijo a robar, a mentir, verdad? Pero nde ko'ág̃a rehendu kóva hína ha upéicha nembo'e hikuái, ha nde ja rekakuaáma erekóma uso de conciencia, ha kóva ndikatúi ndeobliga ejapo hag̃ua péva, porque nde epu'ã jaguéregui, eviola la ley. Entonces, opa upe púntope, nde ndikatúi resegi rejapopávo la ha'ekuéra he'íva ndéve la ha'ekuéra ojavýrõ la osẽteírõ la Biblia-gui. Mientras que nosẽi la Biblia-gui nde obediencia, es así. Ndaipóri problema. Mm. Eh, bueno, ha nde viola mo'ãi, no, no, no se va, mientras que no se viola, los padres no violái la ley, la, la tuakuéra nosẽi pango la ngete ha'e, mientras que la tuakuéra no, eh, upearã nde eikuaarã, upearã nde estudiarã, mientras que la nde túa umía nanembo'éi cosa ivaía, nde respeta chupekuéra ejapo la he'íva nde. Móti pe otro pregunta ra'e. Eh, oity pregunta hína kuri la lo mímontepa ha'e la itúa umía ndoseguírirõ la en forma la Torá ha'éva oayudánte chupe. Claro que sí. Ah, no está ti lugar kuri upéva. Pero sí, se puede. A, a que la nde túa umía no, no ndoikuaái, ndoleéi la Biblia umía. Eh, pero este nde rekóti mandamiento ecuidarã hesekuéra. Nde upéva upévape ha'ekuéra la i mba'éicha ja'éta chupe, ha'ekuéra la iñignorancia a la palabra de Yahweh no no anulái la mandamiento. Nde ejapo hesekuéra siempre lo bueno, si la recompensa oúta ndéve parte de Yahweh, nde eiko pukuvéta. Aunque ha'ekuéra nontendéi, ha'ekuéra ndoikuaái ha'ekuéra aja, donde nepenavéintema, generalmente ñande mayor de edad vove ja la ñande túa umíva ndaikatuvéima jajeseguieterei hesekuéra. La ojavypáva hína oerrárõ mba'e hína. Ha nde estudia la Torá hína, ndaikatuvéima oĩnte. Pero si, eseguíta ecuida hese, eseguíta con más amor katu. Eh, etrata de enseñarle ya. Claro, casi. Ha oĩ peteĩ pregunta he'i eh, si Yahshua enseñó, Yahshua enseñó este mandamiento. Ah, Yahshua también enseñó este mandamiento y defendió. Mateo 15, 4, 6 he'i. Hesake. Mateo 15, 4, 6. No ha'e oĩvo peẽme la marave oiko noanulái la mandamiento kuéra. Lo oĩtántemango oinventa upéva. Mateo 15, 4, Reina Valera voi jaleéta oĩva alguno he'íva hína la ley oñanulapáma. Mateo 15, 4, 6. Oĩ oĩna. A ver, y porque Dios mandó diciendo, héẽ, na'ãmete oĩcha, honra a tu padre y a tu madre. Na'ãme hína, Yahshua ombo'e hína. Ha'e oanula la, ha'e oanulapa la, oñanulapáma la mandamiento. Y el que maldiga a padre o a madre muera irreversiblemente, ndivágo, o sea, ojakorta ndehegui la vida. Nde ne eodiárõ la nde sy ha la nde túa neperdonáirõ, nde emaldecírõ chupekuéra ojehu hag̃ua chupe kósa ivaíva. Ikatu ejapo hína hesekuéra iporã nde ejapói eja tosufri ko'ã nde jey ndéko la iñemaldecíva. Pero a pesar de que los padres hayan fallado, hayan cometido errores, por lo menos si estamos en la distancia, ndaikatúi jajapo mba'e, por lo menos ja'ora hesekuéra tojevolea porã chupekuéra. Ñaperdona chupekuéra. Eh, hay que soltar perdón. Padre Yahweh, delante de ti yo perdono a papá, perdono a mamá. Eh, no sé, mba'épa la menos ojapo raka'e nderehe hikuái. Eh, lo mejor na, na, nandeeduka porãi, a lo mejor no, nanemboestudiái ikatu kuri, nembohasa asy, nembohasa vare'a, qué sé yo, te han abandonado, ne, ndejapi kuri. Hay que perdonar, hay que perdonar. Hay que soltarse esa maldición. La falta de perdón pa ti maldición, tiene que cadena ñañapytĩsu'úva nde ajúra ñanombraipa che. Eh, pone perdonado, opa oso. Hykúicha. Mitã antiherrumbre oñehẽ hese, lindo oho yvýpe ande ejesolta epyta libre. Pero nada, y trata de hacer algo bueno, ikatu hag̃uáicha la nde vida ojevolea porã ha ipukuve nde la nde rekove. Aje'i, aje'i ame'ẽ haguéicha pe ejemplo, hetaiterei lo oĩta omano voietei. Y bueno, oĩti promesa ha oĩta oincumpli. Hoy día sa'iteíva la gente orrespeta ha obedece a la itúva isy umíave ojahéintema hese. Y cómo quedan los que llevan a su padre en los asilos en los otros países? Y cómo quedan qué? Mba'e la en cuanto a y sí, otragredido, ¿verdad? Mba'éichapa nde mba'erã oraha iviguive? Mba'ére, mba'ére oraha, mba'ére oraha. 60, 70 años oreko la itúva ha ikane'õma igotiko mba'e. Mba'e la ijobjetivo. Ha nda'éiko nde imboriahu ha ndorekói forma ha este ohasa asyeteíma la itúva umíva mba'e otra cosa, pero la ereko capacidad, ereko posibilidad ha ejarra eho emoinge upépe ha oñeñatende hese, epaga oñeñatende hag̃ua hese ha nde epyta libre. No, eso no es honrar. Ndéngo oñenkarga hese, amigo. Péva la mandamiento he'i ave. Mba'e ha mba'éichata ha'ekuéra nde ndeveve'i oguare tai paciencia nde ha nde jaráta oho emombo chupekuéra peteĩ lugar-pe. Che naiméi de acuerdo upévare. Naiméi de acuerdo upévare. Bueno. Sí, arresponde oĩ porã péva ko oyente, Mateo 15, 4, 6, excelente. Pero vosotros decís, y cualquiera que diga a su padre o a su madre, es mi ofrenda a Dios, todo aquello con que pudiera ayudarte, ya no ha de honrar a su padre y a su madre. Así habéis invalidado el mandamiento de Dios por vuestra tradición. O sea, odefende legalmente, ombo'e ha odefende la mandamiento, los 10 mandamientos, en este caso la Torah, la ley. Defiende y enseña. Muy bien este versículo de Mateo 15, 4, 6. Felicitaciones. Bueno, esa, esa. Que así ombo'e, el apóstol Pablo ombo'e, no, ha la oĩtava anuláta gua'u la los 10 mandamientos. Qué bárbaro será, qué bárbaro. Pregunta, a ver. Pe anda pejapysakami ko pregunta lo mitã. A lo mejor peẽ peime pe a ver. Mi madre me dice que si niego a mi religión, he'i, y a la Virgen María, ehendu hína, que ella me negará como hija. En este caso, ¿qué debo hacer? He'i la pregunta. Evatamína che ra. Mi madre me dice que si niego a mi religión. La isy he'i chupe, nde enegárõ la ñane religión ha enegárõ la la Virgen María pe, eh, nde adoravéirõ, nde myatãindyvéirõ, nde nde ejapovéirõ la ore rojapóva ko ñane religión, nde ndaha'evéima che memby he'i chupe che ra. Eh. Ha péva ko káso oiko che mba'e ajapo va'erã he'i. Se supone me, me, me negará como hija, he'i que la oyente hína péva kuña hína aja. Ha upéva oiméva ko kuimba'e hína. Entonces la che respuesta ko isencillo. Ha'e heha'ã pegua omoĩ kuri upévape, ha'e la nenegárõ nde, nde ani enega chupe ti como madre. Eja ha'éta nenega como hija, pero nde esegi eayuda chupe. Ejapopaite chupe todo lo bueno de la vida. Por más que ha'e nenega hína, pues nde ecumpli la mandamiento. Todo esto si es que ella recibe todavía algo de vos, porque oĩ sy ahí ndorrecibisevéi mba'eve la imemby, pues imemby opyta libre. Ahí te queda libre. Orrechasa nde no, che ndajarraíma ndei mba'eve porque nde ndeadoravéima la, la Virgen María, porque nde ndejuvéima neimevéima la che religión-pe, ha nde abuela ha nde abuelo péicha akue, ha nde tatarabuelo akue, ha nde eju ko'ág̃a etraicionala. Bueno, entonces en ese caso ha'e ndojarrasevéirõ ndehegui mba'eve, ndorrecibisevéi ni un tipo de ayuda, lastimosamente. Lastimosamente, orrechasárõ upéva, hasýta ndéve, péro nde epyta libre. Pero mientras que ha'e ndojapói upéva, nde erekóiti derecho y obligación, por más de que ha'e ojeequivoca, nde ayudáta chupe. Pero ha'e ne, ha'e nenegárõ jepe. Péro he'írõ nde, bueno, nde ndaha'evéima che familia, nde ndaha'éima che memby ha che ndarresivivéima ndehegui mba'eve, ndaipotavéima eru che mba'eve, ndaipotavéima edirihi che nde palabra ni mba'e, entonces nde epyta libre, porque ndaha'éi nde culpa, es por su ignorancia. Eh, péro nde epyta libre, lastimosamente chupe g̃uarã upéva. Ahí sí, Pero ani la péicha péicha haguénte no, ya apytáma libre, ya ajoka che rygue ko'ág̃a napenai, no. Si es que ellos rechazan contundentemente. Ahora, hay que preguntar ahí dos cosas. Si, si es la mamá que te dice así, ahora nde porandu va'erã la nde túape, ndéiko papá upéicha ahí. Y si tu papá no es así, por lo menos tu papá va a seguir recibiendo tu, tu auxilio, tu ayuda. Pero si son los dos, y bueno, ahí te liberan. Nde epyta libre. Renuncia pues ha'ekuéra. Ikatúiko nde epresiona chupekuéra la orresivi hag̃ua ndehegui la ayuda ahí. Bueno, aunque se puede seguir insistiendo, eso no está mal. Muy bien. Eh, entonces, péa che la che, che respuesta kuri aja. Eh, mba'eve ndoikói ani ekyhyjéti. Nde, ndéko ero, eh, erovia ko'ã mba'e porãite ñande japredika ha ejapo lo justo y lo correcto. Mm. Eh, porque nde, eh, eh, porque nde ere, bueno, tapyta porã jeýnte hendivekuéra, ha ani aperde la che familia. Nde tékuepe evioláta primero ha segundo mandamiento. Mm, primer ha segundo mandamiento, ¿por qué? Porque nde eadorárã la ha'ekuéra oadoráva la ta'anga'ikuéra umía reikuárã umía rapykuéri jey. Ha la Biblia-pe he'i ani rejapo upéicha. Eh, chénteko la nde, la nde Jára. Che añónteko, aníke ereko ótroki, aníkena eñembo, eñembo'abogado ótrore, chénte hína. Primer mandamiento, Éxodo 23. Ha pe cuatro en adelante hasta mboýpiti ra'e upépe katu iklaroiteive nemo'ãi. Segundo mandamiento oñepyrũ versículo 4. Ha jeýta hína upépe. Sí, porque a lo mejor nde pono eperde la comunión nde sýndi, pono nenega, nde, bueno, ejapopaite la ha'e he'íva nde, ha entonces nde eñemoĩ vaíta Yahweh ndive. Areina, 23, no tendrá dioses ajeno delante de mí. Aníke ereko ta'anga, nde erovia orekoha poder taha'e ha'eichagua. Héẽ. Nde reime che renonderãme, che ha'e la nde Jára, ha aníke ótro ni rohecha, aníke ótro erekóti. Ha oase, ha mba'éna, ha he'i jey voi ndéve versículo 4-pe he'i ndéve, Aníke ejapo mba'evetéichagua ta'anga, mba'evéichagua oĩva amoite yvágape. Héẽ, oĩva yvágare, oĩva yvy ape ári, oĩva ýpe ha ni oĩva yvyguýpe. Aníke ni ejyvy henonderãpe, aníke ti ni embo'ára, no lo, no la honrarás, aníke embo'ára, aníke ejapo chupe fiesta ikuéra, embo'arete guasu he'i. Porque che ha'e nde Jára, Yahweh, che mbarete ha che celoso. Héẽ, che mbarete ha che celoso. Ha péa nde reguatamína, pe ã nde, mba'épa la reipotave ojedeklarárõ nde Yahweh, itaguete nde rehe nde rayhuetei, pero nde ejapórõ upéva nde emosombrero chupe ha ha'e iceloso hína he'i. Hum. Ndéiko ehecháma la iceloso oñairõ otro ndi, la ichíkare. Ha Yahweh ko oñairõta nde rehe hína. Katu nde opyty peteĩ tuke'i hína emakanea haguére. Eh, emoakãratĩ haguére chupe hína. O si no, ikatu nde rejeite verá, upéva jahe'úma guy. Máva nevendesivéta la ne ta'anga'ikuéra gua'u. No, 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 no. Ha upéi oñe'ẽ maldición-re. Eh. Sí. Tercera y cuarta generación la nde erekórõ otro ta'anga'i ha rembo'árarõ eservírõ chupe nambréna, emomba'eguasúrõ. Nde hína he'i evorra chupe la evorra hína pe momento-pe ijaguépe. Ndeikuaaséi chugui mba'eve hína upévarente la ejapo, upévarente ko che traiciona hína he'i nde. Pues chéko che celoso, nde che traiciona hína. Ha oĩti maldición hasta la cuarta generación ne nde rekove ári ha ne ñemoñare ári, he'úma ule. Hendy la kalivúri guéve. Ekompleta la nde eh nde Qué bárbaro. Así es que no ijetu'u. Así es que mi hermana querida y también algún hermano que está en esta condición. No es digno de mí, no Yeshua, el que ama más a padre, a madre o a hijo. El que me ame tiene que tomar el madero y seguirme. Compromiso. Ha ápe ko mandamiento iclaroitei ahí. Maldición jey oĩ ne akã ári ha ne ñemoñare akã ári la nde me'ẽta gusto la ne familia-pe ha la ponóke nenega ha'ekuéra o no eperde hendiekuéra comunión. Pero nde eseguía ejapopa ha'ekuéra la ha'ekuéra oipotaháicha eadora la ha'ekuéra oipotáva la ha'ekuéra oadora. Entonces nde emondoro Yahweh-ndi. Eviola tercer mandamiento ha cuarto mandamiento. Éxodo 20, capítulo 3 Ha eviola Éxodo capítulo 4 al versículo 7 ñaleína hína. Así es que, ha nde tomáta la decisión, nde porandu che arresponde nde, nde ko'ág̃a eikuaa, nde ko'ág̃a eikuaáma. Ya sabes, hasta el cuarto mandamiento va hasta el verso 6. Mm, versículo, perdón, primer, primer mandamiento no tendrá Dios ajeno delante de mí. Primer mandamiento reviolata la nde esegi jeýrõ la nde sy ojapopa la ha'e oadora la mi Virgen María ra'anga umía ja. Pa revioláma oĩ. Ha revioláta avei segundo mandamiento ohóva desde el capítulo 4 al versículo 6, angete aleéma nde. Upépe he'ipaite nde, aníke rejevy, aníke embo'ára, aníke umi oĩva yvágape, yvate, yvýpe, yvyguýpe, aníke ejapo ta'anga, tĩ, aníke, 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 héhẽhẽhẽ, aníke, aníke ha aníke. Mba'éichiko, aníke. Ne'ẽgui ñantende opa upe péva pe lenguaje mba'épa he'ise la aníke, anivéna, ani, no, negativo. Ay, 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 cha. Y bueno, fuerza, fuerza lo que tiene que tomar esta decisión. Bueno, Jahejána ave upéicharamo ko ñane rembiapo ko teja aragua, capítulo 6, verso 1, moõgui jepytaso ra'e, para que te vaya bien largo. Ha upéi ou papá umívape g̃uarã háma, pa otra edición-pe. En la próxima edición, mba'e he'i la tuakuérape, ko'ág̃a ñande Ha moitĩ pregunta jarrespondéma kuri, uno mboy pregunta oĩ, dos, tres guive. Ha ápe versículo 4-pe g̃uarã ahecha por ahora jareko jeýma hína peteĩ oĩ hína pregunta. Bueno. Upéicha rupi ñamog̃uahẽ jave ñane rembiapo ko teja aragua. Aguyje mante peẽháre japysakápe ha pejapo haguére pene ñeporandúma 595 985 162 975. Vajejetopa jeýta vokoiete péa ko ñepyrũma héra hína. Ka'ay ha torã, hermano kuéra. Shalom, hasta mañana.